Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa fi ardi Filistin liyuriyahu min ayatihi ibratan linnasi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu al-malikul haqqul mubin wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa azwajihi wa ahli baitihi ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim lana bil khair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Khabba'tu nafsi fi khazaini bismillah aqfaluha thiqati billah mafatihuha la quwwata illa billah. Udafi'u bika Allahumma an nafsi lima utiqu wa ma la utiqu, la taqata li makhluqin ma'a qudratil khaliq. Amsayna wa amsakal mulku lillahi wahdah walhamdulillahi kulluh. A'udzu billahi alladhi yumsiku as-samaa'a an taqa'a 'alal ardi illa bi idhnih min syarri ma khalaqa wa dhara'u wa min syarri syaitani wa syirkih birahmatika ya arhamar rahimin, amin Allahumma amin. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala yang telah mengumpulkan kita pada malam hari ini di Majlis Dalailul Ulum untuk melaksanakan pengajian kita sebagaimana biasanya. Mudah-mudahan dengan langkah-langkah kebaikan yang kita langkahkan, niat yang ikhlas dalam hati kita, Allah balas dengan balasan yang sebaik-baiknya. Amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam kita hadiahkan kepada Nabi junjungan alam, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena syafaat beliaulah yang kita harap-harapkan, pertolongan beliaulah yang kita nanti-nantikan pada hari yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari tidak berguna harta, anak, pangkat dan jabatan, melainkan hati yang bersih menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itu, marilah sama-sama kita bersolawat dengan ucapan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Yang sama-sama kita hormati, kita muliakan para asatiz, tuan-tuan guru kita yang hadir pada malam hari ini. Wabil khusus kepada orang tua kita yang senantiasa ikut serta dengan kita. Mudah-mudahan keberkahan orang tua kita Allah turunkan rahmat, hidayah, pertolongan serta ampunan kepada kita yang hadir pada malam hari ini. Wabil khusus juga yang sama-sama kita hormati, kita muliakan sahibul bait beserta dengan keluarga,
yang masih menyediakan tempat untuk kita menjamu dengan sebaik-baiknya. Mudah-mudahan barakah pengajian di Majlis Dalailul Ulum ini menjadi salah satu asbab wasilah Allah turunkan rahmat, hidayah, inayah di dalam rumah ini khususnya dan kepada kita umumnya. Amin ya rabbal alamin. Para jamaah yang dimuliakan oleh Allah, bulan ini kita telah berada di bulan Rajab, salah satu di antara bulan yang paling Allah istimewakan. Sehingga bulan Rajab ini disebutkan oleh ulama-ulama kita Syahrul Asab. Syahrul Asab itu artinya bulan yang penuh dengan limpahan rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Bulan yang penuh limpahan kebaikan-kebaikan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan salah satu rahmat yang paling besar, rahmat paling agung dan mulia yang Allah jadikan di bulan Rajab ini adalah Isra wal Mi'raj Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perjalanan Isra wal Mi'raj junjungan kita Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam terjadi di bulan Rajab. Sebagaimana dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Allah mengatakan dalam surah Al-Isra, Maha suci zat yang telah memperjalankan hambanya dari Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa yang diberkahi oleh Allah di sekelilingnya untuk dipertunjukkan kepada kita sebagian tanda-tanda kebesaran Allah. Sesungguhnya Dia Allah Ta'ala Maha mendengar lagi Maha melihat. Ima ayatna dalilna Isra wal Mi'raj. Sesuatu yang diawali Allah dengan kalimat Subhana, Maha Suci, itu menandakan bahwa tidak ada satupun makhluk Allah yang mampu melakukannya kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka diawali kalimat itu dengan Subhana, Maha suci zat yang satu-satunya hanya mampu memperbuat seperti itu, dialah Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam surah Yasin ayat yang terakhir Allah juga mengatakan Fasubhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai', mengawali dengan kalimat subhana, artinya bahwa satu-satunya zat yang mampu melakukan dan memperbuatnya itu hanyalah Allah Ta'ala. Siapa makhluk yang mampu berjalan dari Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa hingga naik langit pertama, langit ketujuh sampai Sidratul Muntaha, melainkan itu adalah kekuatan dan kebesaran Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka para ulama-ulama menjelaskan, sebelum Nabi kita Mi'raj, Nabi kita naik ke langit yang pertama, langit yang kedua sampai langit yang ketujuh, Nabi singgah atau mampir 5 kali di tempat-tempat yang barokah sebelum Nabi naik. Yang pertama, Nabi singgah di Thaibah.
Toibahon adalah tempat yang sudah dikabarkan oleh malaikat Jibril bakal menjadi tempat hijrahnya Nabi Muhammad dan bakal diwafatkan di Toibah. Itulah sekarang terkenal namanya dengan kota Madinah, Madinatul Munawwarah. Nabi SAW dengan Jibril mengambil berkah di Toibah sebelum naik langit pertama. Kemudian yang kedua, Nabi kita singgah mampir di Sajarah Musa. Sajarah Musa ini pohon yang pada saat itu Nabi Musa melarikan diri dari Mesir sampai ke Madian. Mesir to Madian perjalanan 8 hari jalan kaki. Karena Nabi Musa pada saat itu melarikan diri dari Mesir, begitu sampai di Madian ada satu pohon, Nabi Musa istirahat di pohon itu, disebutlah nama pohonnya Sajarah Musa, pohon Nabi Musa alaihi salam. Nabi kita pun singgah mampir di tempat itu untuk mengambil keberkahan. Dan disitulah Nabi Musa bertemu dengan jodohnya putri Nabi Syuaib alaihi salam di kota Madian. Kemudian yang ketiga, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam singgah mampir di Jabal Tursina, di mana tempat Nabi Musa berkata-kata dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa kallamallahu Musa taklima. Allah bercakap-cakap, berkata-kata dengan Nabi Musa takliman, perkataan yang sempurna. Satu-satunya Nabi yang bisa kalamullah hanyalah Nabi Musa alaihi salam. Dan ketika Nabi Musa berkalam dengan Allah, tempatnya di Jabal Tursina. Disitulah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabarrukan mengambil berkah di tempat itu sebelum Mi'raj. Ima luar biasa perjalanan nih Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diatur sedemikian rupa oleh Allah Ta'ala. Kemudian yang keempat, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam singgah mampir di Baitul Lahmi. Baitul Lahmi ini tempat di mana Nabi Isa dilahirkan oleh ibunya yang bernama Maryam. Nabi kita pun mengambil tabarrukan di tempat lahirnya Nabi Isa. Lalu kemudian yang kelima, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam singgah di Baitul Maqdis. Disinilah Nabi transit naik ke langit pertama. Jadi ada 5 tempat yang disinggahi oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebelum diangkat Allah ke langit. Apa tujuannya? Disitulah ulama-ulama ahlus sunnah wal jamaah mengatakan boleh kita mengambil berkah pada tempat-tempat yang berkah atau pada bekas-bekas orang yang soleh. Berangkat haji misalkan, berangkat umroh, mengambil berkah di depan Ka'bah boleh. Mengambil berkah di batu Hajarul Aswad boleh. Mengambil berkah di Jabal Rahmah boleh. Mengambil berkah di tempat-tempat yang mustajab doa boleh. Itu dalilnya. Tetapi ada sekelompok orang, mereka tidak meyakini adanya tempat-tempat yang berkah sehingga mereka tidak mau mengambil keberkahan. Padahal Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam orang paling suci, manusia paling sempurna, disuruh oleh Allah untuk mengambil berkah di tempat-tempat yang sudah dijalani oleh nabi-nabi sebelumnya, nabi-nabi yang terdahulu sebelum Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alladzi barakna haulahu, yang kami berkahi di sekelilingnya.
Mudah-mudahan dengan berkah bulan ini kita juga mendapatkan sedikit atau setetes dari banyaknya limpahan barokah Allah Subhanahu wa taala. Amin. Para jamaah yang dimuliakan oleh Allah taala. Ketika Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam berada di Baitul Maqdis, dari sinilah awal mula Nabi diangkat ke langit pertama. Jibril berkata, "Wahai Muhammad, ayo berangkat." Naik ke langit pertama tertutup pintunya. Lalu kemudian Nabi kita Muhammad disuruh oleh malaikat Jibril mengatakan, "Ucapkan wahai Muhammad, Bismillahirrahmanirrahim." Sehingga terbuka pintu langit yang pertama. Sampai langit kedua, ucapkan wahai Muhammad, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Terbuka langit kedua. Langit ketiga, Jibril berkata, wahai Muhammad, ucapkan Ar-Rahmanir-Rahim. Terbuka langit yang ketiga. Langit keempat, Maliki Yaumiddin. Terbuka langit yang keempat. Langit yang kelima, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kata Nabi kita, maka terbuka langit yang kelima. Kemudian langit yang keenam, Ihdinas siratal mustaqim. Terbuka pintu langit yang keenam. Lalu kemudian di langit yang ketujuh Nabi kita mengucapkan Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Terbuka seluruh pintu-pintu langit sehingga malaikat-malaikat yang ada di alam malakut mereka mengatakan amin, menyambut kedatangan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dari sinilah awal mulanya kita dianjurkan ketika solat membaca suratul Fatihah. Tidak sah solat seseorang apabila dia tidak membaca Fatihah. Karena mandung menjadi syarat utama. Karena perintah nai tarimoni nabintai sumbayang bentong. Aima pambuka nai ibain nabinta. Itu ayat suratul Fatihah. Kemudian setelah terbuka pintu-pintu langit yang ketujuh, sampailah Nabi kita di Sidratul Muntaha. Begitu sampai di Sidratul Muntaha, maka Jibril melepas Muhammad untuk naik lebih tinggi lagi, namanya Rafraful A'la, tempat paling tinggi di alam malakut. Begitu sampai Nabi kita di Rafraful A'la, ada yang mengatakan Rafraful Akhtar, sama. Begitu Nabi sampai di tempat paling tinggi, Nabi kita melihat Allah bertajalli di tempat itu. Berarti Allah bukan ditempati, bertajalli. Yang di Sidratul Muntahanya, yang di Rafraful A'lanya Nabi kita Muhammad, Allahnya tidak. Jadi hilang salah paham. Nuniakanya isi Allahi berduaan indah. Begitu Nabi kita Muhammad diperlihatkan tajallinya Allah di Rafraful A'la, seketika itu tersungkurlah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bergetar hatinya, berkeringat tubuhnya, badannya, menetes air matanya, dan tidak mampu menahan bagaimana dahsyatnya dekat dengan Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana nikmatnya rasanya berdekatan dengan yang menciptakannya, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika sudah sampai di puncak rasanya Muhammad itu dengan Allah, bermesraan dengan Allah, bercinta dengan Allah, lalu Nabi kita mengucap at-tahiyyatul mubarakatus salawatut thayyibatulillah, sambil bergetar hati Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yucap koniama pujian-pujian tu Allah Subhanahu wa taala. Kehormatan, keberkahan, solawat, salam hanya untuk Allah semata-mata. Disitulah Nabi kita mengakui bahwa Nabi kita itu hamba, tidak punya apa-apa dan tidak memiliki apapun kecuali hanya Allah Subhanahu wa taala.
Lalu kemudian Allah menyambut, menghargai, menghormati penghormatan Nabi kita. Allah pun berkata, Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Selamat atasmu wahai Muhammad, keberkahan dan keselamatan dan juga rahmat Allah terlimpah kepadamu wahai Muhammad. Jadi saling doi, artinya saling menghargai, saling mencintai, saling mensyukuri maksudnya. Tapi suni deh, rap adong namalo na adong sinaluan niba yoy saling do ulang mengejek. Hoda bu namaluan kusonon na pintaran na bagaan suaramu na degesan. Penamaluan hosonon artinya saling dalam kebaikan, saling puji memuji dalam kebaikan, jangan saling menjatuhkan. Lalu kemudian Nabi kita teringat, yang pertama diingat oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada saat Allah memberi salam kepada Nabi kita, tiada lain tiada bukan hanyalah ummati ummati ummati, umatku umatku umatku, sehingga Nabi berkata assalamu alaina wa ala ibadillahis sholihin. Keselamatan bukan hanya untukku ya Allah, tapi untuk kami dan umatku, juga kepada orang-orang soleh yang terdahulu daripada kami. Artinya apa? Nabi kita itu rahmatan lil alamin, kasih sayang kepada seluruh alam. Sehingga ketika Nabi mendapatkan salam dari Allah, Nabi kita pun masih memikirkan umatnya. Yang dinomorsatukan Nabi kita hanyalah kita umatnya. Bagaimana kita memposisikan Muhammad dalam hati kita? Kenapa kita tidak pernah menomorsatukan Muhammad dalam hati kita, sedangkan Nabi Muhammad menomorsatukan kita di dalam hati beliau? Masya Allah, la quwata illa billah. Maka jangan sampai kita melupakan Muhammad, jangan sampai lisan ini tidak bersolawat kepada Muhammad, jangan sampai hati ini tidak pernah mengingat Muhammad. Karena celakalah orang-orang yang melupakan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sungguh perjuangannya sangat-sangat tidak bisa dibayar dengan apapun, karena sungguh perjuangan itu adalah azimun, perjuangan yang sangat besar, yang tiada tandingannya, tiada duanya, hanya Muhammad yang mampu melakukan seperti itu. Mudah-mudahan kita diakui menjadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ima sedikit kisah tentang Isra Mi'raj, sehingga ketika kita salat maka membaca tahiyat. Akhirnya setelah Nabi bermesraan dekat dengan Allah Ta'ala, Nabi diperintahkan untuk melaksanakan salat. Dari sinilah awal mulanya umat Muhammad diwajibkan melaksanakan salat yang 5 waktu. As-salatu imaduddin, salat itu adalah tiang agama. Barang siapa yang mendirikan salat maka ia sama dengan mendirikan agama. Barang siapa yang tidak mendirikan salat maka samalah dia dengan meruntuhkan agama. Jadi ipegang kuat mon. Oleh-oleh dari Nabi kita Muhammad, hadiah dari Nabi kita Muhammad adalah perintah salat. Nabi mengatakan, "Shallu kama raaitumuni usolli." Salatlah kamu sebagaimana kamu melihat aku salat. Unjung doni daita Muhammad salat nga unjung. Nah, sehingga para ulama-ulama mengatakan salatnya Nabi kita Muhammad itu hanya Muhammad yang tahu pada hakikatnya. Yang sebahagian daripada orang-orang solih, mereka hanya sedikit mengetahui tentang bagaimana salatnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka malam ini insyaallah kita akan mengkaji bagaimana sebenarnya salatnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam menurut apa yang diketahui oleh ulama-ulama ahli tasawuf yang pernah mengikuti dan mempelajari bagaimana Nabi salat. Pertama, salat itu secara umum adalah aqwalun wa af'alun muftatahatun bit takbir wa mukhtatamatun bit taslim. Beberapa perkataan, ucapan yang diawali dengan takbir dan diakhiri dengan salam. Itulah salat.
usolli fardhal maghribi salasa raka'atin adaan lillahi ta'ala, Allahu akbar, diawali dengan takbir, lalu kemudian nanti diakhiri dengan salam, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Orang itu disebut dengan solat, artinya dia solat secara umum. Tetapi menurut ulama-ulama ahli tasawuf yang membidangi thariqat, yang membidangi masalah hati, bagaimana mereka merasakan solat itu, mereka mengatakan solat yang sebenarnya itu dilihat dari makna-makna huruf yang ada pada kalimat solat. Solat itu hurufnya ada 4, sod, lam, alif, ta, tamarbutoh. Solatun, solat. Jadi orang yang solat itu sebenarnya, ini menurut golongan khawas, belum khawasul khawas, solat yang sebenarnya itu dilihat dari makna-makna hurufnya. Yang pertama huruf sod. Apa yang dikatakan huruf sod? Sidiqul qawli. Sidiqul qawli ini artinya jujur di dalam ucapan. Jadi orang yang masih banyak bohongnya, orang yang masih sering bohong, dusta, sebenarnya 1000 kali pun dia, 1000 rakaat pun dia solat, sungguh pada hakikatnya dia belum solat. Nah, itu solat menurut ulama-ulama ahli tasawuf. Jujur dalam ucapan, tidak pernah berdusta, tidak pernah berbohong. Ini menjadi patokan utama bagi kita bagaimana yang dinamakan mendirikan solat. Jadi angkon nasodong do gabus niba, sabisa-bisana jujur, belajar jujur dalam ucapan, tidak pernah berdusta, tidak pernah berbohong. Angkon namar gabus saja dope, angkon namar dusta, nah bohong dope karejo. Ternyata solatnya belum benar-benar solat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua huruf lam. Lamnya itu disebut oleh ulama layyinul qalbi. Layyinul qalbi artinya lembut hati. Orang yang solat itu hatinya lembut. Orang yang masih susah dinasehati, keras hatinya, apalagi suka marah-marah, sebenarnya orang itu belum bisa dikatakan solat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innas salata tanha anil fahsya wal munkar. Solat bisa mencegah perbuatan keji dan mungkar. Artinya hatinya lembut, maka solatnya pasti berterima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini masuk kalah alakna sumbayang 1000 rakaat arian naborngin dibanding alakna lembut hatinya. Indara mangamuk, indara holas. On salah sotik pema mangamuk maholas. Nasodong pe salah holas ya. Nasodong pe purkaro mangamuk ya. Nasodong pe persoalan anggo ya panas sajuy bakas. Gara-gara nasibain do kopi milas milalia. Gara-gara nasi ilehen no mangan milas ma. Jadi orang-orang yang pemarah, orang-orang yang masih keras hatinya, sebenarnya mereka belum solat di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga hurufnya alif. Alifnya itu melambangkan keesaan Allah Ta'ala. Dan yang keempat huruf ta, maknanya adalah tarkul ma'asi, meninggalkan maksiat. Orang yang solat itu pasti meninggalkan maksiat. Orang yang masih mengikuti hawa nafsunya sehingga melakukan maksiat dosa kepada Allah, sesungguhnya orang itu belum mengenal, mengetahui, merasakan bagaimana nikmatnya solat berhadapan dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah yang perlu kita perbaiki di dalam diri kita. Jujur dalam ucapan, kemudian kita mesti lembut di dalam hati, dan kemudian kita meninggalkan maksiat-maksiat kepada Allah. Apabila yang tiga ini terpelihara, maka benar solatnya itu mengikuti solat Nabi kita. Sallu kama ra'aitumuni usolli, solatlah kamu sebagaimana kamu melihat aku solat. Mudah-mudahan
kita mampu melaksanakan yang 3 perkara ini, karena inilah yang diminta oleh Nabi Ibrahim dalam Al-Quran. Rabbi ji'alni muqimas salati wa min zurriyati. Ya Allah, jadikanlah aku orang-orang yang selalu jujur dalam ucapan, lembut hati, meninggalkan maksiat, begitu juga keturunanku, kata Nabi Ibrahim. Itulah yang dikatakan solat menurut sebahagian ulama yang membidangi tasawuf. Mereka merasakan betapa nikmatnya solat menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ulangi, turuti nafsu, hawa nafsu. Berkata Syekh Bahauddin An-Naqsyabandi, seorang pendiri Thariqat An-Naqsyabandiyah, beliau pun merasakan betapa nikmatnya solat berhadapan dengan Allah, bercinta dan bermesraan dengan Allah, sehingga beliau mengatakan, wajadtu tariqan aqrabut turuki ilallahi subhanahu wa ta'ala wa hiya al-mukhalafatu ma'an nafsi. Aku mempunyai cara yang paling cepat bisa dekat dengan Allah, yaitu melawan hawa nafsu, kata Syekh Bahauddin An-Naqsyabandi. Karena benar, orang-orang yang mampu melawan hawa nafsunya, merekalah orang-orang yang solat pada hakikatnya, pada yang sebenarnya. Mudah-mudahan kita mampu untuk mengikuti jejak para ulama-ulama kita, jejak para nabi dan rasul, sehingga mampu mengamalkan sedikit banyaknya apa-apa yang disampaikan oleh ulama-ulama kita, apa-apa yang diwariskan oleh Nabi kita, memelihara solat yang 5 waktu secara syariatnya, dan memelihara 3 perkara yang tadi secara batinnya, sehingga kita lebih mudah untuk mengenal siapa sebenarnya diri kita. Inilah yang diajarkan oleh guru besar kita di Mustofawiyah Purbabaru, Syekh Mustafa Hussein. Beliau juga mengajarkan bagaimana tata cara mengenal diri kita sehingga kita mampu melaksanakan solat yang sebenar-benarnya. Mudah-mudahan di malam hari yang penuh dengan keberkahan ini, kajian yang disampaikan pada malam ini menambah ilmu dan amal ibadah kepada kita, memperkuat keimanan dan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan mudah-mudahan kita semua mendapat hidayah pertolongan dari Allah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Pada dongnon persapaan setelah mendoa mersapa-sapa ala hazihin niyah ila hadratin nabil mustafa Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم خصوصا إلى حضرة الشيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سره، وثم خصوصا إلى حضرة الشيخ معروف الكرخي قدس الله سره، ثم خصوصا إلى حضرة الشيخ عاكل المنبجي قدس الله سره، ثم خصوصا إلى حضرة الشيخ قيس الحرني قدس الله سره. شيء لله له ولهم. الفاتحة. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وثم خصوصا إلى الشيخ الإمام محمد بن عطاء الله السكندري، ثم خصوصا إلى روح الشيخ أبو العباس المرسي، ثم خصوصا إلى روح الشيخ أبي الحسن الشاذلي، ثم خصوصا إلى روح الشيخ عبد السلام المشيشي. شيء لله له ولهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين
آمين. وثم خصوصا إلى روح شيخنا مصطفى حسين مع أقربائه وذوي الحقوق علينا وعليهم أجمعين. ثم خصوصا إلى روح الشيخ عبد الحليم خطيب، وإلى روح الشيخ عبد الحليم، وإلى روح الشيخ عبد الفاتح، وإلى روح الشيخ عبد الحميد، وإلى روح شيء لله له ولهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ثم إلى حضرة والدينا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا شيء لله له ولهم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وثم خصوصا لله وبالله ولرضاء الله وعلى هذه النية بالقبول. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد ولك الشكر ولك الملك كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد النور الذاتي والسر الساري في سائر الأسماء والصفات وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا ولأجدادنا ولجداتنا ولمشايخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد. اللهم استر أمة سيدنا محمد. اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. اللهم اجعلنا من أمة سيدنا محمد واجعلنا من معرفة سيدنا محمد واجعلنا من محبة سيدنا محمد يا مجيب السائلين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك بالأسماء التي دعاك بها آدم عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها نوح عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها هود عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها إبراهيم عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها إسماعيل عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها يعقوب عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها يوسف عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها أيوب عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها موسى عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها هارون عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها داود عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سليمان عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها زكريا
عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها إلياس عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها اليسع عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها عيسى عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نبيك ورسولك وقولك الحق يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك بالأسماء التي دعاك بها جبريل عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها إسرافيل عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها عزرائيل عليه السلام وبالأسماء التي دعاك بها ملك العرش عليهما السلام يا أرحم الراحمين اللهم إنا نسألك بالأسماء التي سميت به نفسك ما علمنا منه وما لم نعلم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال بفضلك وكرمك يا ذا الطول والإنعام اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان وحصل مرادنا وقض حاجاتنا إنك أنت السميع العليم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا مغيث أغثنا يا مغيث أغثنا يا مغيث أغثنا اللهم أنزل الرحمة والمغفرة والصحة والنعمة علينا وعلى هذه الجماعة اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مشهورا وتفرقنا من بعده تفرقا مغفورا اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضلك سبحان ربك ربنا رب العزة عما يصفون وسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم يا كريم صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه Alhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih atas perhatian, mohon maaf bila ada kekurangan. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.